Ndikulandireni abale okondedwa kulingaliro la mmawa wa lero, mmawa wa pa 12 Novemba 2022. Okondedwa, mmawa wa lero tipitirizabe kuphunzira mawu a Mulungu pa mutu onena kuti nyengo zimatembenuka, amene mukuwaona lerowa sadzakhala chomwechi mpaka kale, osamatha mawu. Ndipo mmawa wa lero ndi phunziro namba 8 limene likuchokera pa 2:20 kuyambira ndime yake yoyamba mpaka ndime ya namba 19. Mawu a Mulungu mu Chichewa cha lero akuti, zitatha izi Amowabu ndi Amoni pamodzi ndi Ameuni anabwera kudzachita nkhondo ndi Yehosafati. Anthu ena anabwera kudzauza Yehosafati kuti, gulu lalikulu kwambiri la nkhondo likubwera kudzachita nanu nkhondo lochokera ku Edomu ku mbali ina ya nyanja. Gululi lafika kale ku Hazazoni Tamara. Ndi mantha, Yehosafati anaganiza zofuulira kwa Yehova ndipo analengeza kuti Ayuda onse asale zakudya. Anthu a ku Yuda anabwera pamodzi kudzafuna thandizo kwa Yehova, ndipo anabweradi kuchokera ku mzinda uliwonse wa mu Yuda kudzafunafuna Yehova. Yehosafati anayimirira pakati pa msonkhano wa Yuda ndi Yerusalemu pa nyumba ya Yehova patsogolo pa bwalo latsopano, ndipo anati, Inu Yehova Mulungu wa makolo athu, kodi inu sindinu Mulungu amene muli kumwamba? Inu mumalamulira maufumu onse a mitundu ya anthu. Mphamvu ndi nyonga zili m'manja mwanu, ndipo palibe amene angalimbane nanu. Inu Mulungu wathu, kodi simunathamangitse nzika za dziko lino pamaso pa anthu anu Israeli, ndipo munapereka kwa zidzukulu za Abrahamu bwenzi lanu kwamuyaya? Iwo akhala mdzikolo ndipo anamangira dzina lanu malo opatulika, nkumati, ngati tsoka litigwera, kaya ndi lupanga la chiweruzo, kapena mliri, kapenanso njala, ife tidzayima pamaso panu patsogolo pa nyumba ya Mulungu ino imene imatchedwa ndi dzina lanu, ndipo tidzalirira kwa inu m'masautso athu, ndipo inu mudzatimvera ndi kutipulumutsa. Koma tsopano pano pali anthu ochokera ku Amoni, Mowabu ndi phiri la Seiri, amene dziko lawo inu simunalole Aisraeli kuti alithire nkhondo pamene amabwera kuchokera ku Igupto. Kotero anatembenuka ndi kuwaleka ndipo sanawawononge. Taonani mmene akutibwezera ife pobwera kudzatithamangitsa mdziko limene inu munatipatsa ngati cholowa chathu. Inu Mulungu wathu, kodi simuwaweruza? Pakuti ife tilibe mphamvu zolimbana ndi gulu lalikulu la nkhondo limene likutithira nkhondoli. Ife sitikudziwa choti tichite, koma maso athu ali pa inu. Anthu onse a Yuda pamodzi ndi akazi awo ndi ana ndi makanda anayima chilili pamaso pa Yehova, ndipo mzimu wa Yehova unabwera pa Yahazieli mwana wa Zekariya mwana wa Benaya mwana wa Yeyeli mwana wa Mataniya Mlevi, chidzukulu cha Asafu, atayimirira mu msonkhano. Iye anati, Tamverani mfumu Yehosafati ndi onse amene amakhala mu Yuda ndi Yerusalemu. Zimene Yehova akunena kwa inu ndi izi: musawope kapena kutaya mtima chifukwa cha gulu lalikulu la nkhondo ili, pakuti nkhondoyi si yanu koma ya Mulungu. Mawa mupite mukamenyane nawo. Adzakhala akubwera mokweza kudzera mnjira ya Zizi, ndipo mukawapeza kumapeto kwa chigwa cha ku chipululu cha Yerueli. Sikudzafunika kuti inu mumenyane nawo pa nkhondo imeneyi. Inu mukhale pa malo anu, imani molimba ndipo onani chipulumutso chimene Yehova adzakupatsani, inu Yuda ndi Yerusalemu. Musawope, musataye mtima. Pitani kuti mukakumane nawo mawa, ndipo Yehova adzakhala nanu. Yehosafati anaweramitsa nkhope yake ndi kugunda pansi, ndiponso anthu onse a Yuda ndi Yerusalemu anagwa pansi kulambira Yehova. Kenaka Alevi ena ochokera ku banja la Kohati ndi Kora anayimirira ndipo anatamanda Yehova Mulungu wa Israeli ndi mawu ofuwula kwambiri. Ameni. Okondedwa, mamawu a Mulungu amene tawerengawa titsogozedwa ndi kulingalira konena kuti mu nyengo zopanikiza ndi zowawa zimene mukudutsamo, musataye nthawi ndi kudzifunsa kuti mwalakwa chiyani, wayambitsa ndi ndani nyengozo, ndipo akufuna chiyani munthuyo. Chomwe inu mungachite ndi kuthamangira kupemphera, kuyipereka nyengoyo m'manja mwa Mulungu. Ameni. Pamene mudutsa mnyengo zosautsa, nyengo zopanikiza, kumakhala kwa pafupi kuti munthu mtima wako uyambe kufufuza kuti kodi zikundichitikiranji zimenezi? Kodi kapena ndili ncholakwa ineyo, chimene ndalakwa chimene chatsanyula mliri ndi mavuto oterewa pa moyo wanga? Nanga kodi amene akupangitsa izizi ndi ndani? Ndipo kodi munthu amene ali ndi malingaliro otani kwa ine? Okondedwa, kulingalira kwa mafunso otere pa moyo wako kumangokupatsa nkhawa zochuluka, kumangokupatsa kudandaula, kumangokuyamwa mtendere mkati mwako. Alipotu anthu ambiri amene pakudutsa iwo mnyengo zosautsa, pakuona kupanikizika ndi zipongwe zimene tsopano ayamba kulandira, mmutu mwawo mukuyenda mafunso ambiri. Andikuyenda kwa mafunso amene, okondedwa, ndi kumene kukungokweza BP, kukungobweretsa mavuto ena pa moyo wawo, kukungopangitsa kuti adzizunzika, ndiponso mayankho a vuto lawolo sakulipeza. M'malo mwakuti akhoza kuupeza mtendere, okondedwa, mtendere udasowa. Akamadya zakudya sizikukomanso, akamaona tsogolo akungoona mdima, palibe chikuyenda m'moyo mwawo. Okondedwa, ndili ndi mawu kwa inu mmawa wa lero: musataye nthawi kudzipatsa mafunso amene mayankho ake simuwapeza. Musataye nthawi kudzipanikiza pa zipongwe zimene wena achita kukonza kuti akufikitsireni. Musataye nthawi, okondedwa, kusakasaka kuti mupeze kuti kodi ndi ndani amene akuchita izi pa ine, ndipo munthu amene ali ndi malingaliro otani. Okondedwa, malingaliro simuwadziwa chifukwa ali mkati mwa mtima wake, koma kuti maso anu pamene aona ndi kuzindikira kuti iyi ndi nyengo yofuna moyo wanga, iyi ndi nyengo yofuna tsogolo langa, iyi ndi nyengo yofuna kundisokoneza, iyi ndi nyengo yofuna kundibalalitsa, okondedwa, chimene mungachite choti chikuthandizeni ndi kuyitengera nyengoyo kwa Mulungu. Ameni. Pakuona zonsezo, okondedwa, munafunika mupinde bondo ndithu ndikupemphera: Ambuye, taonani ndikudutsa mu izi, sindikumvetsa nchifukwa chiyani. Taonani zandichitikira motere, sindikudziwa kuti awa wali mmalingaliro autani. Taonani awa akupanga izi, taonani ine ndafika apa. Muzikamba ndi Chauta zimenezi, ndipo nkhawa zanu ndi mantha anu mumpatse Mulungu. Ameneyi ndi amene amathandiza, ameneyi ndi amene amasintha nyengo, ameneyi ndi amene akuonetseni chatsopano. Amene. Okondedwa, musachedwe ndi kuyifalitsanso mwa anthu ena nyengoyo, ayi. Musachedwe ndi kudzipanga blame inu eni ayiso. Musachedwe, okondedwa, ndi kumakhala mtimafukufuku toti zikutayitsani nthawi, ndipo muzonsezo palibe ata chimodzi chimene mukhoza kupindulapo. Koma nokuti mukayipereka nyengoyo kwa Yehova, ndikuwuzani, phindu lalikulu lilipo. Ameni. Inuyo chimene mungachite ndikupemphera kwambiri zedi. Chimene inu mungachite ndikumpatsa Ambuye nyengo zanu. Chimene inuyo mungachite ndikulola kuti Ambuye achite yekha pa nyengo imeneyo. Ameni. Tamvani kanthu akabale, okondedwa, nthawi zina Mulungu akafuna kukupatsa mtendere amalola adani adzuke kuti iye athane nawo, ndipo iwe ukhale ndi umboni komanso kumuona Mulunguyo wabwino zedi pa moyo wako. Nyengo zina daladala ndithu Yehova akafuna kukuonetsa ukulu wake, akafuna kuti akuonetse chikondi chimene iye ali nacho, amavomera kuti udutse mnyengo ina imene sungayimvetsetse, nyengo yokupatsa mantha, nyengo yokupanikiza, nyengo yokusowetsa mtendere, nyengo yonena kuti umadzifunsa mafunso kuti koma ngati Yehova sandithandiza apa, angathandizenso ine ndi ndani? Chimene Yehova amalolera kuti zitere nkunena kuti iyenso amakhala wokonzeka kuti akuthandize mwa njira yake yodabwitsa, ndipo iye akathandiza, nkhawa nkuchoka, amakusiyira iweyo umboni. Ndi umboni umenewo umene umausuntha mtima wako chifupi naye ndi kumamuona Mulunguyo wabwino zedi ndi wosamalira za moyo wako. Ndi chifukwa chake ndikukulimbikitsani mawa lero kuti nyengo zanu sizikhala chomwecho mpaka na kalekale ayi. Moyo umene mukudutsamo simudzadutsa chomwecho mpaka na kalekale. Ali ncholinga Yehova pakulola kuti zichitike, ndipo iye ndi Mulungu amene amakwanitsa kuyitembenuza nyengoyo. Ameni. Mawu a Mulungu amene tawerengawa, inali nyengo yovuta imene ana a Israeli amangodzikhalira. Mfumu yawo Yehosafati ikungokhala mwamtendere. Adangomvatu kuti ayi, maiko atatu asonkhana, akubwera kale, apangana kale, mapulani awo atheka ndipo ayandikira kale, cholinga chawo kudzakuthirani nkhondo. Ndalakwa chiyani kuti iwo adzandipange chotere? Ayikaya muchedwa ndi kufufuza chomwe alakwa, muchedwa nkunena kuti wayamba ndani zinthuzi, muchedwa nkunena kuti kodi atizipita kuti. Taonani akuti afika kale. Okondedwa, inali nyengo yompanikiza mfumu, inali nyengo yogwedeza kwa ana a Israeli, inali nyengo yopatsa mantha, chifukwa sadayembekeze kuti ikhoza kudzafika pa moyo wawo. Baibulo likuti ndi mantha mfumu idatenga msonkhano, akuluakulu, tiyeni tikumane ku nyumba ya Yehova tikapemphere. Ndipo adayima ndi kupemphera, wonse adasala kudya, ngakhale makanda wawo adasala kudya, chifukwa iwo adadziwa kunena kuti palibenso wina angawathandize mnyengo yotere, ndi Mulungu yekha basi. Ali kupemphera, Mulungu adawayankha nati, mawa mupite, nkhondo isi yanu ndikuyidziwa kale, musabalalike, ndimenya nkhondo imene ndine, mungopita inuyo, musakalimbane nawo, mukakumana nawo ndithu, koma inuyo musakamenye nkhondo ina iliyonse, ndikachita ndine. Ndi mawu amene adalimbika mtima napita. Tikadawerengera kumapeto kwake, adangoyamba iwo kulambira, akulambira magulu aja okhaokha adayamba kumenyana mpaka nati okhaokha adaphana. Chimene ana Israeli adakachita kumeneko ndi kukangotenga katundu wawo amene adabwera naye basi, tumabwerera naye ku nyumbatu. Yehova watembenuza nyengo, ndipo ndi Mulungu ameneyi amene tili kumpembedza lero, ndipo sadaleke kuchita zoterezi. Ameni. Mawu amenewo atiphunzamo zinthu zinayi izi. Choyambirira, nyengo zowawa, zobalalitsa, zopatsa mafunso zimatha kudzuka ndithu pa moyo wa munthu amene akutsata Mulungu. Ameni. Wenatu alipo amene amaganiza ngati kuti popeza iwo amapemphera, popeza adamulandira Yesu Khristu khala Mbuye ndi Mpulumutsi moyo wawo, popeza iwo akuchita zambiri zabwino mdzikoli zakumtumikira Mulungu, ndekuti no moyo wawo udzangoyendanso mamya. Ayi, ayi, zimatheka okondedwa, pamene inu muli kalikiliki kuchita zopambana mu ufumu wakumwamba. Zimatheka okondedwa, pamene inuyo mukuyesetsa kuti mumtumikira Ambuye moona mtima, mdyerekezinso amalolanso kuti nyengo zibwere pa moyo wanu, zikusokonezeni, zikubalalitseni. Nyengo zimadzuka zakuti ukamadziyerekeza zimene iwe umachita ndikuona zimene zikukuchitikira, zedi ukhoza kukhala ndi mafunso omadzifunsa kuti zikuchitikiranji izi. Koma ndili ndi mawu mawa wa lero, zimatheka nyengo zimene zikudzuka, ndipo zimadzukanso mokudzidzimutsa, mosayembekezera, mopanda pulani, zimabwera ndi kukupanikiza. Okondedwa, tandimvani. Alichikhalire mfumu Israeli alichikhalire, adangomva kuti apangana kale maiko atatu ndipo ayandikira kale, cholinga chawo ndi kukuthirani nkhondo basi. Ndalakwa chiyani? Simuchipeza cholakwa. Akufuna chiyani moyo wanu? Funso lalikulu lakuti koma tsono pamene panditani? Yehova ndiye yankho. Ameni. Ndikamene anu abale okondedwa, mwina amene muli busy kumadzifufuza nkumati munthu nandimapereka, munthu nandimalalikira, munthu nandimapanga izi, zikuchitikiranji tsono izizi pa moyo wanga? Ayi, ndili ndi mawu mawu wa lero ndikulimbikitseni, ngakhale inuyo nyengo zotere mudzadutsamo, ndipo zimabwera ndithu. Mdaniyo amafunanso moyo wanu, amafunanso kulipira ndithu, ndipo amautsa nyengo zopweteka kwa iwo amene akutsata Yesu kumene. Koma dziwani, Yesaya 43 ndime yoyamba pana ndime namba 3 amanena kuti Mulungu amakonda ana wake, ndipo akuti ngakhale udzadutsa pa nyanja ndidzakhala nawe, Ngakhale udzawoloka mitsinje, sidzakukokolola. Ngakhale udzadutsa moto, ngakhale lawi la moto silidzakutentha, chifukwa ndidzakhala nawe. Ndiye kuti mudziwe, nyanjazo ziliko ndipo tiwoloka, mitsinjeyo ndiye yosanena, tilowamo ndithu, ndipo motomo tilowamo ndithu. Koma no, chisomo nchakuti zimenezi sizitiononga, popeza kuti mphamvu yakuti zitiononge Mulungu adayigwira kale. Mulungu sakuletsa kuti mitsinje isapezeke kwa ana wake, ayi. Mulungu sakuletsa kuti nyanjazo zisapezeke kwa ana wake, ayi. Mulungu sakuletsa kunena kuti motowo, ng'anjozo zisapezeke kwa ana wake, ayi. Zidzapezeka ndithu, koma udzakhala umboni kwa ife tsono pamene tidzakwanitsa kudutsa mnyengo zimenezo koma wosaonongeka konse, popeza cholinga cha mdierekezi ndikuti tionongeke. Zidzakupezani ndithu. Moti abusa munena kuti nyengozi zinafunika zindipeze. Inde, zidzadzuka ndithu. Pokhala inu mwa Yesu sizitanthauza kuti nyengo sidzabwera, ayi. Zidzakupezani. Pokhala inu mwa Yesu sizitanthauza kuti no, simudzapanikizika pena, ayi. Mudzapanikizika ndithu. Pokhala inu mwa Yesu, okondedwa, zokubalalitsani zidzakupezekerani ndithu, zidzakupezekerani ndithu. Zodzidzimutsa, zosamvetsetseka ndi nyengo imene imatha kukubalalitsani, koma no, monga mwa phunziro lathu, simudzakhala choncho mpaka nakalekale. Ndi Mulungu amene tikumpembedzayi amene amakwanitsanso kuitembenuza nyengo yotero. Kodi mukudziwa, abale okondedwa, amaloleranji Mulungu zitere? Ali okonzekanso ka iyeyo kuti nyengo zoterozo azitembenuze. Amadziwa kuti nyengoyi ndiyitembenuza ndithu ine nyengo imeneyi, chifukwa ndili ndi kuthekera, chifukwa ndili ndi mphamvu, popeza palibe munthu amene akhoza kulimbana ndi Chauta iye nkuwina. Kulibe, sadzapezeka. Ndife Mulungu amati palibe amene angandigonjetse, therefore zidzuke, ineyo ndithandiza. Ndipo munthu uyu ndikamuthandiza, andiona wokoma, andiona wabwino, azinditumikira ndi maumboni ndi chilimbikitso chakuti ine ndine thandizo lake, ndipo chikhulupiriro chake chikhala pa ine. Monga mawu a Mulungu amene tawerenga mu pemphero la Yehosafati akuti, "Ife sitikudziwa choti tichite, koma maso athu ali pa inu." Mwaona, ndekuti afika pothera. Mulungu amadziwa kuti nyengoyi imfikitsa munthu uyu pothera, ndipo maso ake ayang'ana pa ine ndekha, ndipo chikhulupiriro chake tsopano chikwera popeza kuti adziyang'ana ine ndekha. Mwa ichi nyengoyi ipite, popeza ndilisokonzeka ine kumthandizira. Mwa ichi, okondedwa, timatikambe nanu, Mulungu akudziwa kuti mukudutsa mu zimenezo, ndipo anazilola kuti zitero podziwa kuti iyeyo athandiza ndipo apangitsa kuti maso anu ayang'ane iye yekhayo. Ameneyo ndiye Mulungu. Ameni. Chachiwiri ndi chabale okondedwa, yankho lapafupi lakuthandiza moyo wanu sikulalata ayi, sikunyoza ayi, si ndewu ayi, si nkhondo ayi, si ndale ayi, koma pemphero kwa Mulungu. Ameni. Ndikapitatu nonse amene mukamadutsa mnyengo yopanikiza, mumafunanso nanunso muchoke pamaso pa Ambuye ndikuyamba kumenya nkhondo za manja, mmafuna muchoke pamaso pa Ambuye ndikuyamba kutukwana, mmafuna kuti muchoke pamaso pa Ambuye ndikuyamba kugwira nyanga, ayi. Munyengo ya mtundu wina uliwonse yokupanikizani kapena yatsoka, okondedwa, chimene mungachite inu ndi kuwonjeza moto wa mapemphero, kudziphatikabe kwa Ambuye, monga wena ayimba kuti, "Masautso andisendeza chifupi ndi Mulungu." Ndi nyengo imene munafunika muyandikire kwambiri kwa Mulungu. Mutengere chitsanzo cha mfumu iyi imene itaona kuti zafika povuta, posautsa, idayitanitsa msonkhano wa dzidzidzi wakusala kudya ndi kupemphera kuti Mulungu athandizire. Kotero mnyengo zina zimafunika magiya akwere, afike nthawi yakusala kudya ndi kupemphera, ifike nthawi yakutsatsa masiku angapo opemphera. Ngati mwina mmangopemphera kamodzi pa tsiku, mukweze volume ya mapemphero basi, mawa, masana, madzulo, 12 udzuka usiku, kupempherabe chopemphera chake chomwe chomwecho basi kwa masiku angapo, 14 days udakapempherabe pa chimenecho. Ukakhala ndi kuti munthuwe malingaliro ako wapatsa kuti Mulungu atenge, kapena kuti ukutenga nyengoyo kumpatsa Mbuye, maso ako amatsekeka ku nkhondo za dzikozi, chifukwa chiyembekezo chako chimakhala mwa Ambuye. Moti kuthawa kupalamulanso iweyo, kuthawa kulakwanso iwe, ndiye kuthamangira kwa Ambuye. Ndikambira nonse okondedwa amene mwina munyengo zanu, m'malo monena kuti mulole Ambuye akuthandizeni, mukudzithandiza nokha, inunso mukulakwa. Ndipo ndimati ndinene, zolakwa zokhazokha sizipanga chokhoza. Madzi otentha okhaokha saziziritsana ayi. Munafunika kuti inu mudziphatike kwa Ambuye, mukuti Mulungu akuthandizeni. Mfumu ya nzeru kwambiri idathawira kwa Yehova ndikuyipanga nyengoyo ikhale m'manja mwa Ambuye, ndikuona zimene Mulungu achita. Ameni. Ndikambira nunena amene panopa mwina munali ndi maganizo nena kuti kaya muchita za malingaliro anu tsopano potengera mmene zikuchitikira moyo wanu. Choti mudziwe, abale wanga, popeza mumapemphera, nyengoyo sidzakhala choncho mpaka nakalekale ayi. Mulungu amene inu mutumikira ali ndi mphamvu yakutembenuza nyengo, ali ndi mphamvu yakusintha zinthu, ali ndi mphamvu yakukuonetsani ulemerero wake. Musamderere, mpatseni nyengo imeneyi, muone zimene atachite. Ndi Mulungu wabwino, samalephera ayi. Musaopsedwenso kuti ziutani ayi. Mulungu ndiye woopsa zedi kuposa nkhope za wanthu. Tamukhulupirirani. Palibe munthu amene adalimbana Chauta nkuwina, kulibe. Mukakhala mbali ya Yehova, mukamachita zanu mwa Ambuye, mudzapambana. Palibe nyengo imene idzakusautsani olo imodzi. Pempherani kwambiri, pempherani kwambiri, pempherani kwambiri. Abusa nakandi upemphera tsono ine musaleke. Inde, ngati mupemphera muchita choyenerera, ndiye wonjezani volume, mlekereni Ambuye. Pamene mukupemphera, ndiye kuti inuyo yamanja siyani, kambani ndi Ambuye, muone zimene Mulungu anena. That's why malemba akuti sikuli kwa inu kuchita nkhondo ayi, ndichita ndine. Ukayipereka nkhondoyo m'manja mwa Ambuye, iyeyo ndi amene amachita, ndipo amachita moposera kuganiza kwa wanthu. Ali ndi mojenda mwake, ali mochunira mwake, ndi Mulungu. Tamulekani, muone zimene Mulungu amachita mu nyengo zopanikiza za vana Mulungu amene sadalakwe konse. Ameni. Chachitatu ndi chabwino, okondedwa, Mulungu amene timtumikira ndi Mulungu oyankha mapemphero. Sadzanyoza kupemphera kwa ana wake. Zilibe kanthu, okondedwa, zatenga mtunda munakapemphera. Zilibe kanthu, okondedwa, mwina pena maso anu sakuona chiyembekezo chokhazikika, koma ngati mukupemphera ndi chikhulupiriro maso pake, simukubetsa. Ndi Mulungu oyankha mnyengo yake. Mu nthawi iyo, okondedwa, adayankha pomwepo, akuti mawa mupite, musatenge china china chilichonsenso ayi, chifukwa nkhondo siyanu. Zida zomenyera nkhondo imeneyi zili m'manja mwanga, otembenuza nyengo yanu ndine, pitani. Adawayankha pomwepo. Ndemwina kwa wena sade sakuyankha motera ayi, koma chodziwika nchakuti ndi Mulungu woyankha. Yeremiya 33 ndi namba 3 akuti, "Unditane ine ndipo ndidzakuyankha iwe, ndipo ndidzakuonetsa zazikulu ndi zolakika zimene iwe suzidziwa." Tamvani, Mulungu takulonjeza kuti pamene inu mumuyitana, iyeyo adzayankha, ndipo iyeyo adzakuonetsani zazikulu ndi zolakika zimene inuyo simmazidziwa. Ameneyi ndiye Chauta. Musaleke kufuulira kwa iyeyo munyengo yanu. Koma mudziwe, pamene inu mukufuulira kwa iyeyi, ndiye kuti inunso mukupanga withdraw machitidwe anu a nkhani ya manja ayi. Mumulekere, mulole zimene iye angachite ndezioneke, popeza kutembenuza kwa nyengo kumachitika osati ndi inutu ayi, kumachitika ndi iyeyo. Tikamati Mulungu amatembenuza nyengo, ndiye kuti nyengoyo mwampatsa, osati kuti inunso nyengoyo mukuyikakamira, koma maso anu akuyang'ana pa Mulungu kuti Ambuye amene atembenuza ayi. Mukhala ngati mulimbira nyengoyo kaya. Mlekeleni, mpatseni, muone zimene akhoza kuchita. Okondedwa, gulu ili litampatsa Yehova nyengo yawo mwakupemphera, Yehova adavomera kuti nditenga ndine, ndipo ndichita ndine, ndipo ndikuthandizani. Ndi mmene soto akhoza kuchitira mugawo lina lililonse la moyo wanu, kaya ndi nyengo za kuntchito, kaya ndi nyengo za mbanja, kaya ndi nyengo za pautumiki, kaya ndi nyengo za mtundu wina uliwonse, kaya za malonda zotani. Mpatseni Ambuye Yesu, muuzeni Ambuye monga adachita anthu awa, kuti ataopsezedwa, atachita mantha, adabwera pamaso panu ndipo adakupatsani nyengoyo. Inenso Ambuye, pakuona izi, pakuona izi, pakuona mmene ndakhalira, Ambuye, ndikutenga nyengozi, ndikubwera nazo maso panu, ndipo ndikukupatsani, muchite nazo ndinu, muchite nazo ndinu. Ine ndilibe choti nkuchita apa, muchite ndinu. Ndi nyengo yondipanikiza imene ikupangitsa wena ndiseke pwepwete. Ndi nyengo yondipanikiza imene yauzunza moyo wanga. Ndi nyengo youpanikiza moyo wanga, Mbuye, imene ngakhale chakudya sichikukoma. Yehova, ndikukupatsani nyengo iyi, tengani. Monga ndamva m'mawu anu, mumalandira nyengo zotere, ndipo mukalandira mumathandiza. Ine thandizeni. Mulungu amathandiza. Ameni. Chotsiriza, okondedwa, chimachitika nchiyani Mulungu akatenga nyengo? Okondedwa, amaonetsa zozizwa. Ameni. Amaonetsa zodabwitsa. Baibulo likuti atavomera kuchita zimenezi makosanawa mwakupembedza, kenako mmawa adi adanyamuka ndi kumapita. Tikadawerenga musimo nkuti Baibulo likuti pa verse number 21, atafunsira anthu, Yehosafati anasankha anthu oti ayimbire Yehova ndi kumutamanda chifukwa cha ulemerero wa chiyero chake pamene amapita ali patsogolo pa gulu la nkhondo. Kenaka akunena kuti, "Yamikani Yehova, pakuti chikondi chake ndi chosatha." Verse 22, atangoyamba kuyimba ndi kutamanda, Yehova anapereka m'manja mwawo anthu aku Amoni ndi aku Mowabu ndiponso aku phiri la Seiri amene amalimbana ndi Yuda, ndipo anagonjetsedwa. Anthu aku Amoni ndi aku Mowabu anawukira anthu ochokera ku phiri la Seiri ndipo anawawononga ndi kuwatheratu. Atatsiriza kuwapha, anthu ochokera ku Seiri anamenyana wina ndi mnzake mpaka kuwonongana. Anthu aku Yuda atafika pamalo oyang'anana ndi chipululu ndi kuona kumene kunali gulu lalikulu la nkhondo, iwo anangoona mitembo yokhayokha itagona pansi ndipo palibe amene anathawa. Choncho Yehosafati ndi anthu ake anapita kukafunkha, ndipo pakati pawo anapeza katundu wambiri ndi zovala ndiponso zinthu zina za mtengo wapatali kuposa zomwe akanatha kunyamula. Kunali katundu wambiri kotero kuti zinawatengera masiku 3 kuti amutenge. Tsiku lachinayi anasonkhana ku chigwa cha Beraka kumene anatamanda Yehova. Nchifukwa chache malowa amatchedwa chigwa cha Beraka mpaka lero. Mwaona nkhani? Wathandiza Yehova. Nyengo imene inali yopanikiza yakhala nyengo ya umboni, yakhala nyengo ya mdalitso. Adaniwa mmene amabwera mayiko atatuwa nkunena kuti adabwera ndi akatundu ambiri. Awa atangoyamba kutamanda, popeza nyengo yampatsa kale Chauta, poti adali magulu atatu, magulu awiri adaphatikizana ndikuyamba kumenya ndi gulu linali okhaokha mpaka nakulitha phiti. Atalitha phiti gulu limeneli, awiri waso adayambanso kumenyananso, ndekuti ana Israeli sadafike. Ana Israeli mmene amakafika adakapeza kuti pali mitembo yokhayokha, amenyana okhaokha, chatsalira mkatundu wawo, mpaka ndi gulu limene adapita kolo lidakamba kutenga katunduyo mpaka na masiku 3 akadatenga katunduyo. Pena nkumadzifunsa kuti, ah, nyengo ili inachita bwino iti, anachita bwino kuti iwere chifukwa pobwera adaniwa anabwera mkatundu yemwe. Adakapanda kutulukira ndekuti no izi sikadazipeza, adakapanda kupanga izi ndekuti izi sindakazipeza. Okondedwa, mpaka natu adatenga katundu wambiri, katundu wotenga masiku 3. Anthu akuluakulu siwamasewera, siwamasewera. Adaniwa amabweranso ndi dalitso, koma lidazindikirika dalitsolo pamene adayipereka nyengoyo kwa Ambuye. Okondedwa, mu zonse zokupanikizani, mu zonse zimene zili nyengo zovuta, kuseri kwa zimenezo kuli dalitso lalikulu kwambiri zedi limene simungalione ngati nyengoyo ikhala m'manja mwanu. Mudzaliona dalitsolo ngati nyengoyo mutampatsa Ambuye, Ambuye nkuthandiza. Pamenepo tsono mudzazindikira, aha, Yehova amalola izi nchonera andithandize ine mwini. Tamvani malemba akuti mpaka natadapita ku chigwa cha Beraka kukangotamanda Ambuye kuti zikomo munalola nyengo ibwere, nyengo ibobwera tidakupatsani, yatibweretseranso madalitso otera. Ambuye zikomo, zikomo kuti muliko nawo. Adamba kuona Mulungu wabwino, adamba kuona kuti achidali chikondi kaya chakuti magulu awo aukire. Okondedwa, ndimati ndikambe nanu, nyengo zosautsa zikupezani, koma kuseri kwa nyengozo kuli madalitso anu. Chofunika ndi kumpatsa Ambuye nyengozo, inuyo ndikupanga withdraw, osamenya ya manja, izingopempherani kwambiri. Nyengo zanu zikuyandikizani chifupi ndi Ambuye, muona ukulu ndi madalitso a Mulungu. Ambuye akulimbikitseni pamene munyamula izi nkuyenda nazo pakatikati pa nyengo zanu, zitembenuka, nanunso mudzalowa mchanu chigwa cha Beraka cha matamando, mutalandira kwa Yehova zodabwitsa zochokera mnyengo zosautsa. Chisomo kwa inu, madalitso kwa inu, mawa opambana. Ambuye akhale nanu. Amen.